Сен деген ең ұлы адамсың. Женбеген ешбір мұң тәмәмсің. Мұң түгіл қайғыда енбеген, тек бақыт лайық қамалсың. Сен деген ең көркөм әйелсің жердегі. Теңбеді қылығың жұлдыздың ермегі. Ғажайып ән күйдің өзі де жетпейді күлкіге сендегі. Сен деген мейірім бағысың. Зердеде ақылды айтпасам тағысың. Сабырды сап сары сақтайсың, жүректің жайлатып қағысын. Сен деген өмірдің мәнісің, тербеген көңілдің шәлісін. Періште кейпінде күлесің, перзенттің пайымдап әрісін. Ана, сен деген ұлы адамсың.